Buenas tardes, soy Susana Griffin y voy a leer de mi libro Signos en la Arena de 2005 tres poemas y otros tres de un poemario que estoy armando en proyecto, digamos, de otro libro. Ella, una mariposa incandescente me ilumina, desalojando la bruma celeste que oxida y aniquila. Ella convoca los jardines que reproduce la lluvia sobre la trama fugitiva de los días, como una constelación de pájaros creciendo en las entrañas, o un sortilegio de amapolas para conjurar el miedo. Una mariposa incandescente debajo de mis párpados, y puedo ver el horizonte en llamas. Día de inocentes. Lo que no es, o lo que pudo haber sido en este niño con mordaza en las pupilas, olvido del olvido, arrojado al abismo. Haber nacido allí, donde la lluvia se escurre por paredes que tiemblan de coraje. Paloma lanzada a la tormenta, transita los lugares donde todo es de nadie. Su mano busca en la noche una palabra, una mirada, para sentir que existe, que el miedo no lo borrará del mundo. Y el último de Signos en la Arena, la música secreta. Lleva un epígrafe de Alejandra Pizarnik. Tú eliges el lugar de la herida en donde hablamos nuestro silencio. La noche, silencio que lastima. Palabras temidas apuñalan el aire. ¿Diremos algún día todo esto fue un sueño? Tal vez el campanario traiga la música secreta que no nos atrevemos a tocar. La luz se quiebra como cristal mordiendo las siluetas. Estamos solos. Puertas entornadas invitan a inaugurar una noche. La noche en que beberemos nuestras lágrimas. Y de el poemario que es proyecto de libro, voy a leer tres poemas. El primero, No me dejo olvidar. Quise buscar palabras. Y no hay palabra posible para rasgar la noche y habitarme otra piel, dejar el miedo enterrado en el jardín, como los libros. Salir a recordar los días a la intemperie, como estampidas de animales bajo la lluvia, o esquirlas que estallan en los ojos. Filas prolijas, silencio en los pasillos, nada de los sonidos, nada de los colores. Afuera el laberinto, la noche entera caída sobre los párpados y las marchas sonando en el asfalto. El miedo es el olvido. No me dejo dormir entre sus brazos. No me dejo olvidar. Desierto. Podemos nacer en esta noche y esquivar el canto del pájaro suicida. Solo sombras besando ráfagas de luz. Solo árboles rozando el cielo para respirar. Y el vino que modela las tinajas no vino a darnos esta sed. En el desierto y sus viejas caravanas por la sal es el incienso que viene a iluminarnos. Y el último es lazos. Presentes en la respuesta, en el recuerdo o en lugar de la pregunta que llega necesaria, que aloja como una eterna canción que nos acuna. Y entonces, la palabra que cobija, que revela o se revela contra el orden esperable de las cosas. Todo es presente en esta historia que nos teje, en este brebaje que nos salva.